Tus no nyuj 3 xyoos tau 4 xyoos ntawd xwb tus no. Tus no mas nrau lim hiam heev tus no. Xov ceev heev tus no. Nyuj yuav muaj 4 xyoos no. Tus no kub zoo heev tus no. Yog nto kiag los tus kub los kiag na. Dawb ko tw ne yog. Tus no dawb ko tw. Nyuj dub tab sis mas ko tw dawb me me. Ko tw dawb yam nej pom no. Ko tw dawb no na. Tab sis yeej yog tias nyuj loj thiab. Tus no puas tau txog 4 xyoos lawm 5 xyoos lawm? 4 xyoos los? 4 xyoos ntau me ntsis na. Ntshe nws tsis nrau, nws yau, ua kom nyuj tsib rau xeeb tus no nrau ntawd mas. Ces nqaij los zoo, tus nyuj no nyiam no tiag. Nyuj no ces nqaij zoo thiab tus no. Koj yuav cas tus no? 11 los? Tus me no yuav 11 lab na tus no. Yog, yog, yog. Saib lub yim tso. Ib dos thiab plaub nti no yog ib xib yog. Zoo heev tus no. Tus no los ib yam tus loj no thiab. Tsis muaj yog. Tsis muaj, yim tswb tsis muaj. Yim pob ntseg tsis muaj sab tus no. Pob ntseg muaj ob lub ib yam tus loj. Nyob siab yog, nyob siab yam nkaus. Yim hlo tswb tsis muaj. So lub yim no puas muaj? Niag no tsis muaj. Rub daim ntawd los ho. Ib txhia mas nyob ploj rau tod los. Tsis muaj, tus no yeej tsis muaj. Sab no tsis muaj. Sab no muaj. Sab no mas, sab no tsis muaj tib si, muaj lub yim no. Qhov tus no ho muaj lub yim no no. Yim ntab yom. Yim tso tsis muaj tib si, muaj lub yim no. Yim ntawm ntab na tus no na. Yog muaj nyias yim thiab. Nrau ces cov pem tshav loj cov nyuj kub lus ib yam los hais ntawd ces zoo saib sab plaws. Tus nyuj no kuv muab los txog kuv mam muab chaws ces yog tus nyuj ces zoo cov no tus no. Tsis kam nrau na. Chaws li os cov Hmoob pem. Tus no yim pliaj tseem nyob siab sab tus ntawd yom. Yim pliaj nyob kiag los tus no tseem nyob siab sab niag loj tas na. Kuv tus kuv hais koj ces kub soob zog tus no me me ha. Tab sis nyuj twb tsis tau muaj hnub nyoog li no los. Tus no mas nyob pem lawv ces lawv tias thaum kuv yuav los ntawd ces 3 xyoos. 3 xyoos li mas kuv coj los tau ib xyoos tam sim no kiag. Xyoo thaum peb yog ua sub yom, peb yog ua sub ces nej sub tom pas ntxwb ces lawv tias 3 xyoos ces kuv coj los ces 4 xyoos, 4 xyoos ntau me. Tus no yeej nyuj zoo nraug no. Nyuj no, nyuj txawj kawg no, lawv hais tab sis mas lam yuav li, hnov lawv hais tab sis mas lam yuav. Nyob pem tshav tau chaw li. Tus no tsib rau tus los, laib mas. Tus no lawv muab cas koj na tij laug? Tus no lawv muab li cas? Es lawv muab cas na, lawv tua tau taij? 14 15. Tshaj me me kam tej. Tab sis tus no pub kom nto kiag los tus nyuj kub tseem zoo dua koj tus loj no. No kub cuab zoo tshaj no. Yog lawv muab hauv siab no ces mus hais tej, tso hais tej. Tus no thiab, tus no tus dub loj ua ntej no ces tib tug tswv na. Leej twg tias ob tug no nyiam tus twg muab txog nqi ces hu xov tooj rau tus tij laug no tham na. Los yeej yog pub kom loj mas tus no Caum yuav ceev dua no. Li ntawd tus loj thiab tus no ces tib tug tswv xwb na. Tib tug tswv no nyiam ces hu xov tooj na. Tus xov tooj nyob rau ntawm daim video ntawm tus nyuj loj no na. Nyob ntawd nyiam ces nug tau na. Hnub no los saib ob tug nyuj no, thaij ob tug nyuj rau nej sawv daws cov kwv tij phooj ywg nyob hauv no saum huab saum cua no saib xwb na.